weekend nakotele ifela kusanyala ke tla dula ke le drone ke letsa bantong mohlang modimo a nlokolotseng ke tla ema mona ke apare kholo mare eo re tsebang kaofela I'm a leader hallelujah man ka go bukereke ba re batho ba moya hona le dipolelo tsa batho e kare enna ke iphamisa pa aka utlwa ntse motho moya ona re mare ke batla hore if ever ke tlo change abasang khudise mare a ke tsebe hlapollo na e ka ba eteng hobane nna ke bona batho ba ha re rapela bona go tsebete ha o so be le moferefere ene nna ke mamela batho ba baholo ke mamela batho ba baholo taba ya ka le wena re ka bana mona ha e tloa mo ya baholo ha isale ya haleluya man ha ona ntho eo ke la la ile next a ke batlo hore ke re ke kereke ya ntato ha ona kereke ya ntato ke kereke ya ntato mdimo haleluya man jole ke kopa dithapelo batho ba kereke ha ebe bana le hlapolo hampe ba ipokotele ho bona because ha ba intsi ha e jone ke kopa dithapelo ene hape ha o tsamaya ka tsela ya hao dipuo di tlo ba teng jwale ke tlo dula ke hlapela anathema ke hlape a butle why ke anathema e silafatsa mang hobane le Jesu ba Yesu ona ntse a fuwa di anathema e tswa mare bebelego ona le mo a re hlatsitsweng ka madi a be a reka anathema a reka lefu la rona ha re eme mo re dumetse hore anathema e tsositse ka ba ke bua jwa haleluya man jwale a ke batli go mamela puo ya lona haholo nthong ya hore hona le anathema tse teng go tsebete ke kopa le ntshwarele go tsebete tlamehile e be teng hore ke tsamaya haleluya man ba re batho ba moya hona le seemo sa monna moholo ya keneng sebakeng sena ke a leboha ba re hona le nkgono ya keneng sebakeng sena empa a kentse tjale ya seshweshwe ke a leboha ke mme wa haleluya man le thekulena le tsamayang le nna ke ntate wa mme wa haleluya man kutlile ntate ka moraka a re ho ya manna e ka ke le so mara o fitla khotela seemo sa le thekulena la monna mo mare a tsere moya a se menji haleluya man mara o atametse hanyane ntong ya bomme wa haleluya man ntate molo wa ka nne wa ka hamplel ha se ke batla tsela ke hola hore o ile a hlokalla botswana a tsere mama haleluya la ile botswana haleluya man tika honna ke ile nka fetoa le ndawo go tsebete ngobane ha re tsebe le bitla ha mo le le mara yena o kene ho nna haleluya bathandi tika ho taba ya ka ile nyang kopa ya le seemo sa neo ya thao haleluya man jole ke nana go taba yeo ke buang ka yona ke ntse ke hlapolla hantle bo mmele bonta hona le motho wa moya a re hona le le la kopa le fitang lema ho nna go tsebete bona ke ba pisitse ne le tshwa jwalo ho nna ha re tla re gape haleluya man ka ga e re ke etse ntsheka yona go tsebete utlwa e ntshwanela mara go tlile ba ka la hona le boetapele bo teng go tsebete ke lutsi ka ga tsela le boetapele ha o rapella batho o leadership ha o rapella batho leadership ha o ruta o leadership anything eu beileng ka pele o me ka pele haleluya man jale tamile ha re eme mathubeng batho ba specify bo eta pele bona hore ke bo jwa haleluya man mara ke dumetse ntho e nngwe le nngwe eo batho ba moya ba e bua hona le motho wa moya itseng hona le kobo e tala e mamona ntate bophelo ba ka ha ke tswalwa before ke tswalwa nkgono mamkhashane zone 14 o jwetsa mme wa ka le ntate wa ka hore hona le moshimane a tlang ke mo profete ba mo apese kobo e tala ha ke ka o fitla lefatsheng yaba
ke kobo ya ka ya pele ke soka ke tutubullu haleluya me ka mang kobo ya ka e nkemetseng ke kobo e tla ke na le yona ha e fela ke intšhafatsa ka mahlabeng jale o dutse teng ha o bua ka yona jale ke utlwile le kobo ya putswa haholo ke dipheko ke di utlwile mare la di le teng ke ne ke kopa re se ka etsa utrop ya dikobo mare ke mametse ntate hale ho na le kobo ya mmokodi ke be ke dumellana le yona hobane le utse masela a mangata ha le eme sebakeng sena haleluya men jwale ka lebaka la go papa o sa atametse ke ne ke kopa o sutha ke mosiela kana re pele papa a hlafolla o monneso re lahlele ya ka ha e ngata e khutshwanyane date a tjeng bare ha ke kena mona ke re ke matha le thoba ke bone ho yema ntwe ka ka ke le khala ke tse ntong kutla ke bua kae mara le khala le ke fumana le kwetse maoto bese ke etsa thatolo ke botsa ntate bare re mona yo a diswe kapa a katwe ka thata gobane ke bone e ka re pele kwa e ka ba motho ya tla nyamela ka ga mmuso ona jwale ke etse thapelo ke botse ntate gona o nyamela o ya kae ka bona ke ntse a thewa a tla bina dipina tsa batho bana ba thewang thabe moya wa re ha re rapeditseng tele ntate a patwe gobane ntho e tlo tsamaya e be o kwise ntho ya ntate bohloko ha rona re rapele ya ka khutshwane ke ema mona ke nana gore batho ba moya ba fitlhile ha batho ba moya ba itse ke yona ba le babedi ba le bararo ke yona re eme ho teng fela tshwanetse re ne re hopotsane rona ba tlileng go sala gore kana batho ba moya ba itse re itseng empa hona jwale ke nana re santsane ruta gore ha ona mo re belaelang teng okay se ka ntolokela ngwana mo ke ba ruta re ka profita bosigo wa tseba ntho no ha o e bolaya o tla hlonga o no yo tla dimpeng jwale le bophelo bo jwalo motho ha o tlile bophelo baka hantle ha ke na pela he hobane ke ena ntho e nsokodisang bophelo ha ke no batla o roye maoto maro o mphile ntho straight hore bophelo ba hao jwale ke ne ke re nthenke mesamo ko mo rokela fela ka nnete ke khotsofetse batho ba yeso ke khotsofetse modimo a le fe matlampolo kelelo a ke na pela yo le le toki tsibile o ra le kena bophelo bo teng tse setse re tlane re hopotsane hore 1 2 tsona re tla dietsa hanyane jwale bonnete o hlapolotse monna yeso ke rata nna ke ba ikwata stulo ke ntho a pele motho a sena molekane baibele lengolo la Timothea ire motho a nne le molekane a le mo ibe mohlala batho bana ba apeswa ka paseka nna ke na msadi ke kwata fela ke khokela batho jwale batho ba batla go peswa ke bomme ke tla kopa mme ofe ka mkopa a beda raro ntate wa teng ba re ntate go shebile ono mkopa a beda bana o shebile ke ka ho Timothy a o tshwanetse o nne le molekane le ka rantlo ya hao batho ha ba kena ba tla ba fumane mofutho le mo a re ke batla go tshwana le ntho ya itse nna ke hala ba bangata ha o ka tla ka nako nngwe ke one ba e banqana yena malaki no o khotsofatsa nna o wena baibele re o tshwanetse o nne le molekane ke ntse ke ba khuthaletsa first one ke ene ha ke shona jwale kereke a siamang ka ba yes hona le ba etapele kereke a siaka a siamona ke ba etapele mmuso modimo ha ona hore ona ke ngwana a tse ke o late kwa no jwala batho ba mona ha ba tsamaise mmuso ha ke robala ke tsebe ke tla robala ne mare ke re mmuso wa modimo ha o tsamaye ke a holo ke a roga he a ke re qetile o rona le mo isetse bonta tele sebeditse ke khotsofetse fedile ntate mo isetseng ke eme se tsheswa ka pla hao mara se kentse le mahobe a sena ditomo haleluya ke le ya mama ke kopa o va nke le o le bona le watle
wa tseba moya o le honna ke bona hona le kubo ya hao ono e tinagane ma go shegela batho bana ma ga ba khuta teng hona le matla a matha ke fumana ba go ha ke tsebe na o kopana kae le batho ba kona Eastern Cape o gona o kopana kae hobane ke bona hona le monna mo la fitang a ba fa ntho ya lehlono ono ha ba fita le theoa ho duma le batho ma re ntate mbulela a tshware le rile la mmoshe a fita a kena ka lona mona sebakeng sena la re lentse ntate a tshwara le re lebenya moya o hona le matla a matha ka nnete o tsamaya le bona moya se ya thaba seno le bona le waka ha o khuta teng hona le ntho e teng o tlo fitang o iphuthula o tsaba ka nnete ke bona ho yema le go ya ditena se mmusong ona le re lentse hona le monna mo le ke fumanang a tla ka matla a matha e ke fumanang a fita a o nea lona moya ha o ka banka ba le babedi wa fita wa le etsa selekane le bona mara ha le khutla le khutla ka ntho e ka gang lona tla be le re kana matlabelong gona ge le mara ge etsa ntho ya selekane sa mmuso ona ke a pheta ha uyabona mina ndingumxhosa udiye ubhejuna uyemiyo umnqolo umsini asingeke siyelwandle banganabalingani into yokuqala funeke siye nabalingani ndifike ndibabusise bonke bedibe not bona bethu no funeke ndibabusise ndithi ngoko ndibaphe ingubo leyo umoya uthetha ngayo ndibaphe ndithi ngoku uhlalane apha ndibacelela impilo jonga ngoku ndimile apha ndibafaka empilweni bayazi ubupostola into ntate athi ga lebo kaneti amen na go dithapelo ntate mbulele re lentswe ha re rapela monane ne le hlaisitse makhulu wa kwana zone 10 re lentswe ka re ka o atumetsa mo ma sebakeng seo ma robetseng teng ha re batla etsa ntho ga pela re hona le ntho ya tlhonolofatso e ke fumana e tla thowa mara ile ntho ya tshebetso ya matsogo ke mene re bua ka kopo tse tshotse ke fumana ke bona a o neletsa tsona le ntse re go rapedise ka matla mara sebakeng sena mara re batla ntho mara ya batho bo no rapela le bona re o khutlele le bona ka go ntho mara ya dithutha ma o etsa ntho mara ena ya ntho ya tshebetso ya lefila phofu sebakeng seo mara bua ka ntho le karolo ya neo tsa bona sebakeng seo bana ke bona wa taboa ke ntho ya ka tuba tse tshehla tse kopaneng le bogubedu mara re bua ka ntho o kopanya seemo sa ntho mara ya manyolo a bona ha ke batla o etsa ntho ya go rapela sebakeng sena ntate wa ka wa tseba nna ke kwa distokeng ha o no nsupa ka letsogo ka ga tshebeletso ke ka ho ke batleng go tsamaya o ka re ke tladile ke manele bo butlenda baibele e re boprofeta ba tsamaiswa ke ba wa bona ntho ya ka ntle ha e kene ka ke ka ho batho ke ikemetseng kwa wa bona batho batjha o tla utlwa re monna ene mona ke tsiba le ha ngwana ka ba mokana ke ntate mmuso wale o tla utlwa ba re moya ke be ke sutha ke kenela bona jwale ha re se ka tlisa ntho empe anyane morena anyane re tla o kopa a o tshwanetseng ka sepele right re qetile bontate ke roke nna qeta o reka re qetile ke le bana samkele o kae abuti kopa o tle le dikobo ka morena alright ntate mnyama bontate ba etsa ntho ena ga le mahlabeng ba na ke sa tsamaya mahlabeng ke ntho ba etsang kampong ba etsang nna tshwanetse ko rokela ke re ba etse batho ba moya ko rokela pele wa ba sebetsa tšele ka gare o dikerele nna ba tlo ba bona utlwile monna eso o tho rapela boetapele bo teng nna ke no beya nna ke be kaofela o tloa zontena ke be motho ya senang molekane baebele e re o nne le molekane gona jale ka lebaka la gobane ke batla go tlatsa kereke se ke etsa bana ba ka wena o ntse o itseng mara bana ba lekane a ke re jale kereke re etsa jalo gore e tlale o fumana e ranwa ke bana ba monna o na le idea kere
utlwile batho ba moya nna ke sena mangwela a o rapedisa monna eso o na le idea wena ene se ke itshwarela ka malome go malome ha kumntu ungwane udiya ubhejula uye mnyemngolo umsile ufela kampetsela ugungu phasha umandangwala into kalulama uvet boy ekhaya kuse-northwest ekhaya apha ndizalwa khona nepasa yam e-northwest marikitoko ekotistrom ntatoni utswa teng utswa heso heso ke northwest ke tlile mona 1975 ha ke tswa sekolo ke tla le botwa ka o fena pele ke a ke fitla sebopeng o ka tsho monna
utle Yesu re mawesele tse go Amen. postola Apostol. Ubanje. ha o ka hlokomela hantle Yabona mama qaphela kakuhle. o le original ya postola Original yasepostol. o tlilo bona le ke kita Uzobona nanoma gito ukuthi ase mo postola akusiwumpostoli. emba ha o sa dula bopostola Kodwa mawungahlalange o tla re ke mopostolo bana Mopostolo. ha wa dula bopostola Awuhlala. jwale ke rata mapostola a mang Uthanda amapostola amanye. ke sheba kubo ya monne ke batla mfutse o bona mopostola ha o batla ho tseba Ubona upostola o se ana le experience gana le postola dala sepostol. o mo emela ha le tsa search o ra tla matso ha etsa o mo shebe ka mona Umtonye ngapha. seaparo se teng Sidabuyisa. ha se ruke o tsebe gala le postola Dala sepostol. o tla o bolela hore se na le 20 years se le Una 20 years asigqoka. ha ke modimo o re Kanti uThixo uthi re ne re ntšhafatse dintho re etsetse o ke ke ba o sokolla batho akunakuthi wena o sena diena wena unganazo. tshwanetse ga o re jesu ke more motho a dumele a re jesu ke more Avume ukuthi uJesu inkosi vele. jale ke mmontsha sepone Awu. Molana Rarape. ka osane ha a kobile katiba a ke re re a tšhesa o tla fumane se kobile Uzobona se jale nna ke bebe hantle baebele a ke bala e re moputso wa ka uYesu go putsa e molemo mfuza go ya ka mesebetsi yemisebenzi. ga ke khokhela batho Makakhokhela abantu ke sa dula ka gare go sport ungahlalanga batho ba ba ilo lahlela abo bantu bayolahle. le mohlang ke fumanang tsena Namhlazana a ke sa na kgona gore ke ba akasoze kgotlise akwazi ukuthi gobane ke ba lahle ngoba ubalahle. jale ke batla gona jwale Funa ukuthi khona ba itshwareletse ke santsane ke le teng bazibambezele ke asase. kgone le nna ke ikarabele ke re Ayazi ukuthi ke ba file tsela baphe le indlela. botle ka gare Nobuhle phakathi. tshwanetse o tshwanele baebele o tshwanele Ufanele. o fumana le lebanta le leketla ba bangwe ba dipeya dibonong modimo a batleng uThixo akafuna ukukhupha. bala mabalano jale a nyane mme Press. ha ke qata o ba bontsha sepone Makaqeda ukubabonisa tshebeletso ya tloa matsong insebenzo yasuka ezandleni zikatata. ka se fele se tlang kuwe bona o ke mopostola wa gale wa bona ba gale o tla ba bona o tla ba bona ke mapostola a gale a thi o tshwanetse o hlomphe molao wa Kufanele uhloniphe umthetho kaThixo pele o etsa tsela ungakayenzi izinto. right bala mabalana le be baetsi ba lentswe e seng butlwa ba utlwi fela ba ithetsang gobane motho ga e le moutli wa lentswe e se moetsi wa lona o jalo ka motho ya iponang seiponeng tshobotsi eo a tswetsweng ka yona e gobane a ipone o ya a tloge a lebale hang gore ke motho ya jwang. amen amen Mawufika ekhaya monate kwana sondela nganene. monenwa o letse matswang Awu ulele ezandleni zikatata. o mo shebe gotlhe Umtshonya phamba o rwala ka tibana inkosi yakhe ufana o futsitseng tate mogolo tatomkhulu. o tshwanetse o beba wa mmona le Uyambona nanoma le ifanye ha o ka kopane le ena nanoma udibana naye kuphi fumana uzofumana ulwazi ohlelela ha re duleng masihlaleni kakuhle entweni kaThixo. gona jwale ba re nkontsho a iphuma Inkonzo ayiphumi. ntate wa ka e netswa ka bo 6-7 Beyiphuma ngabo 6-7 kutata. bana ba sena di-watch ba sena difounu gona jwale re sebedisa ntho tsa makgowa o sontse o bona gore Uyabona nje tšhaele ukuthi le batho ba bang tjhaele. ba ya hole Ba ya ba bangwe ba hole. tshwere ke ditse ga o ka tsho gantle Yabona mama se ke tlogile thuso alright okay ngwana mme re bona o hlaga molora wa thothobolo mare le ntlo e kareng a ka fitlha tlotswa ka yona jalo ka ngwane ka reng wa mphothola
mara ke botsitse hobane ho thewa ntho eno ha o mo apesa a ba sa re ntate go nna re fitla re qetile dintho tsohle o mo lokollotse mara hona le lesaka la dikgomo e ya manjalo ka ntho e ka reng re e setse o banna bana morao empa le leruo la hao e ne re batla go gutlela hae ka lona ke tloetse ke a leboha Icho ba nthusa asihamba ngalendlela Arixoxa makatsela akethi di CD Asena masidi. re na le mosebetsi go lo yena semsebenzi oswenzayo ha o emiswa ema Bayemiswa le khono re ema. le thola sebaka sa o uthola indawo yokuthi uqule ha reno le emisa bentse le tswela pele angisithi simbise nebaqhubeka a re tlo etsa eng asinoyenza leyo ene ke a tshepa le a itseba le melao ba Tshepa le a yazi ba umthetho. le khalemela Yakhalimela. Amen. a se ka retsa jwalo ba Ba se ngazi ha le ngale. emiswa ema bawumiswa ima re khono le lokulla le tse sikhululeke ntshwalo sizinto yethu ke a leboha kopa politsetse mo Ditele moto lezi. bona fela mo apha die morao bane re lo etsa mollo ka moo Sizoba so ra sangapha. ba tle re be le mathata a dikoloi asifuni imoto ezitsha apha and then re tlo fa lady press kopa re etseng ke maria hane jwale bana diso ho na le batho ba dulang hole so ha re nahanele basicini ngalento wa bona re tetile tsa tshebetso asicinga apha ha le tle ho nna wa bona re ka ba wa shapa 9 shaya bosiu 9 ha ke na stress mo uye khona ke tla dula le lona zahlala nani ha re etseng ena re tete Basenze lena Steve. a tsebo ho etsa mosebetsi and then after that re le fe ona bana ngasemva nginike yona. kopa net fela mo ngoku apha lady press amen Ngiyabonga baba mfundisi. jale ke tlo kopa bomme mmoja Ngizocela bomama nobhala. la tshebetso emagiba Umsebenzi siyabuya. balele lengolo he Basifundela incwadi ke. ho ya tshebetsong e re yang Kwazi ukuya emsebenzini siyabuya. Re national fatshe. Haleluya. Lengolo la rona re tla le thola ho Leviticus 2 go sa ditaba dinyehelo. Ka re ha motho a rata ho hlahisetsa Jehova nyehelo, nyehelo ya hae a ebe ya lefu la phofo. O tla le tshela ka oli a le nonetse ka dibano. O tla le isa ho ba priesta ba ga ba Aaron. Mopriesta o tla qotsa ho lona lefu la phofo le tshetsweng ka oli ka seatla le dibano kaofela, mme mopriesta o tla di tjhesa aletareng ebe kgopotso aletareng e le sehlabelo se tjhisitsweng ka mollo se monko o monate ho Jehova. Se setseng sa nyehelo eo e tla ba sa Arone le ba ba hae. Ke kabelo e halalelang haholo hara mahlabelo a tjhiseditsweng Jehova. Moses. Fathe sithole Leviticus 2. Verse lokuqala sifunda ngendlela umthetho wemnikelo yempuphu. Funda ngalendlela xa umuntu anikela ngomnikelo wempuphu kuJehova, umnikelo woba yimpuphu ecolekileyo, athela amafutha kuyo abeka inhlaka kuyo. Awulethe kumadodana ka-Aaron abapristi, acaphune kuwo ngokhweshe wempuphu ocolekileyo yawo namafutha awo kanye nayo yonke inhlaka yawo. Umpristi awushise ube yisikhumbuzo sawo e-altare. Umnikelo womlilo ube yimpunga elimnandi kuJehova. Okuseleyo komnikelo wempuphu kuyakuba ngokuka-Aroni nokwamadodana akhe
kungcwele engcwele emnikelweni yomlilo kuJehova. Amen. Amen. Ha ke lebohe. Bonke Kopa ntate Bishopo. Tsela ba Bishop Atisetse fela hanyane. sandisela nje kancane Sisa. bazuzwisise Hello ke eng. umnikelo yini. Kopa fela o ka hatisa ka Onganyethelisa nje amagama amabili amathathu. Haleluya. Bomme le bontate. Mama no tata. E re bibele ha re mametse Incwadi masilalele. ho tswa bukeng ya Levitic. Incwadi ya Levitic. E re ha motho a rata ho hlahisetsa Jehova Maitsana uvezela uJehova umnikelo. ha e hatelle motho e bua ka ho rata. Ayinyathelela E re ha rata ho hlahisetsa Jehova nehelo. Uthanda ukuvezela E be ya lefi la phupho. Bewe mpunga. Ho seng ha letsatsi ba halale di. Seni kwelanga. Re kopana le lengolo le reng. Ngane nencwadi ethi E tle be nehelo. bewe umnikelo. E tjhiswang ka mollo. Eshiswa Ho ngomlilo. tsoma alita. Phezwe altar. Le nang le matla ke le reng. Elinamandla Se salang sa nehelo. E tla ba sa Aroni le baka ba. Aaron namadoda. Ho seng ha letsatsi da feta monna. Bibele re ha o rata ho hlahisetsa Jehova nehelo. Ka mantswe a manelo eo. O etsa ka lerato. Ha ona mo na le kgatelo. La unyathelela. Ka Kriste morena re ya kgutla. Ke batla le tjho jwalo bana beso be re yang ka ntlo ha re lo seba hobane ke re ne le batla o bina re lo bina ska be se ke le bona le o tsuba snake le seba hobane la re kgathatsa ka mona le batla o bina ha re tswa mo re ya kwana setjhiso re lo etsa se re se bieditsweng ha ke re bana beso di jwalo e tjhong na hona
Amen. Ngoba tufune ngale ndlela. Izandla zakhe qobo ziletha umnikelo yomlilo kuJehova. Amen. Hallelujah.
a mane. Diaparo tsa lona ha di ya ka tsa senya ho lona. Le dieta tsa hao ha di ya ka tsa haraswana maotong a hao. Amen. Ungatifuna ngale ndlela. Kanti waliminyaka engama-45 izingubo zenu azibhukanga kini nesicathulo asibhukanga unyaweni lwenu. Amen. Kasi go dingolo phantsi kwencwadi ke bua le ntate Mbulelo khetha lelungu o tsamaisitse feleng ka dilemo tse 40 ha o ka ba wa hlobola ha o ka ba wa tabohelwa ke dieta le diaparo tsa hao di sa le dintse di o tshwanela jwale ntate Modimo a kekebe a o lahla le maemong afe kapa afe ke kopa ka letsatsi la ka jeno tsamaya o lo dula o tseba ntate Modimo pela hao ka mongela tlholo Thixo za ke bomme le ba le lengono la qetelo nene Ajeko emang kau pela halona pela Jehova Modimo le baholo ba lona le bahlahlobi ba lona le banna bohle ba Israele le bana ba lona le basadi ba lona le moditjhaba ya leng ho wena diahelo tsa hao o qala ka ya ho rethela patsi isa o ya o khalla metsi re eme hore o tle o kene selekane sa Jehova Modimo wa hao Jehova Modimo wa hao mme o itlame ka kano ya hao eo Jehova Modimo wa hao a o entseng le wena kajeno hore a o behe setjhaba sa hae kajeno mme yena e be Modimo wa hao jwalo ka ha a o boleletse le jwalo ka ha a netse bontatao Abrahama Isaka le Jakobo. Amen. Funda ngale ndlela nimi namuhla nonke phambi kukaJehova uNkulunkulu wenu izinhloko zenu nezizwe zenu namalunga enu nezinduna zenu bonke abantu bakwa-Israyeli nezingane zenu nawomkeni nomfakazi ophakathi kwamakamu akho kusukela kumgawuli womithi kuze kufike kumukhi wamanzi ukuba ungene esivumelwaneni sikaJehova uNkulunkulu wakho nasesifungweni sakhe asenzayo nawe namuhla uJehova uNkulunkulu wakho ukuze azimisele wena namuhla ube yisizwe sakhe yena abe nguNkulunkulu wakho njengalokho akhuluma kuwe nanjengalokho afunga oyihlo uAbrahama noIsaka noJakobe. Amen. Jehova Modimo sa tonono fatshe. Ke rata go ketekele ka bogutshwane Modimo le ngolo le batsebeng. Tlanka Modimo Tafita Dotana kaNkulunkulu David mamela go tshwana lalela kancane ngolo le badileng ncwadi efundiweyo ile ka re setšhaba sa gae phakathi kwesizwe sakini kashini lena wena o etsa namhlanje wena silingane gona le kontraka ye wena le kontraka le wena oyisayinayo nna ke ema mona mina ngima la kule nsebenzo le kodwa yona ngoba ithi incwadi phansi kwekhaya lakini fana ube yinkokheli ome kahle entweni kaNkulunkulu thula
tisho. Amen. La Jesu bangwele bohle aba mahodimo le lefatsheng le ka tlase ho lefatshe a fumane. Amen. Funde ngale ndlela kuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqe awabasezulwini nawo basemhlabeni awangaba phansi kwamanzi. Amen.
se ke bone le tuka haholo. Ke tlo etsa moletelo le le khullele. Bantwana ba sekae? Bana ba hae. Sinenkinga la. Re na le problem ya mathata. But asicela isiguqo. Ha re kope isiguqo mara re na le bothata. Manje senze umkhuleko. Ha re tenthapelo. Mema mruthi Ntiso. Mama umfundisi uNtiso. Kopa uhle ka kwana. Sicela ukuthi uze nganeno mama. Amen. Ke mopostola. Hayi, mopostola. Ke mamruti wa rona. Uma mfundisi wethu. Tsatsing la maobane. Phezolo. Ka nako tsa bo 8 mohlomo of kana ke re ke se ke ka beya nako. Hayi thanga be ke qesho tata. Tsatsing la maobane. Phezolo. Mora hae. Unyalaki. O hlajuwe ka thipa. Bamkwazile ngomese. O re le qeba le leng. Kuthi ekubebele. Amabedi jwalo. Amabili. Le leng le kene ha o file pelo. Ba dentliziyo. Le la ba ka hodima pelo. Phezulu. So wena o sibedlela. Manje usesibedlela. So ke mokopela fela re etse thapelo. Masenze nethi umthandazo. Sifuna isiquqo. Sithele ukuthi lo mntana le. Ahlaphuelwe. Makahlaphele. Emme. No mama. Uthise ka mama. Na simqinise ngamandla. Nabo tatobeni. Le tsona tse teng. Nabo bakhona. Ntate Modimo. Unkosi. Abatise. Abaqinise. Kufa fela mina thokototho.
Sisi. Sibonga insebenzo elanga namhlanje. Phakathi kwendawo. Ngizocela ukusondeza umnikazi womsebenzi. Azobonga isizwe esizile sizomthandazisa. Omva kwalokho. Zawucela uma-ashi ofuma aba-ashi. Asinikeze ibongo zakhe. Umnikazi womsebenzi asondele abonge lesizwe lesi. Amen. Mfundisi ndicela ukhona kakhulu uma umeme abantu abanye mabehamba bafuna ukuba nenkulumo ndisaba ukuthi ndibayalele. Amen. Jale kyalebuwa. Ndiyabulela baba. Manje batla umema makhutlana. Nje kumema abalele. Ale. Sethu sentolesi sizenza sisifihlile bandibuza namhlanje wena ndoda kutheni na ungazange waphumele athi uvuyo kukhona ithi ndibona into bakithi ndiphumulile moyeni nyama yami kakuhle ndicela nje ukuthi andivulele hambe phambili nani ndihambe emva kwabo. Ndithanda kakhulu akukho into eniyenzile endivise ubuhlungu. Ndiyabulela ke. Amen.
ka nnete ntate le mora a dina ka o sa aleluja le balokolo lebaka ke obane seo ratang go batho ba etse sona ka lapelo ba etse sona go bona molao le boporofete molana hlonelo di mahlonelo re le thabetse bana beso gore tatsa ka matla motseng wa siosi letsatsing la kajeno batjha ba mona kerekeng ba re ha lebitso ba re ke COC ha re batla ho makala ba re ke the Church of Christ modimo re tsamaisitse ho fihla mona ra leboha re leboha kritile le lona ha le na ditshebetso morena hlonelo ba ha ke tla mona ke re ho bana ba ke re nane ke hlaile se ke bile morena hlonelo ba ke kgotsofatswa ke ntho eo ha ke bine ke a loka jwale ha o ka nkgola ke ske ka ho na le mokola santse ba nkela morena hlonelo ba go tshwanetse ke bine hore ke tsebe ho phela jwale ka jenne ke ba pile chance ke re ha ba ke ba e ke ka ho ke re mohlang re tla kopana ke bohle ba morena hlonelo ba le bona thopo go tswa lefatsheng la Potchefstroom go tswa Sasolburg batho ba tsebang mohlanka a tena o says old ha isa le ntwe ha tshaba le melete bona ba ba qamisa ba ba tle di app ba ba tle di bana be sogalle la tulwa go ne nyenyane ona le lengolo le re morena tulwa go ne nyenyane ke dumelle le ntse la magele ho re le ba mati pate ke tseng kwanta morena hlonlo mona re dutse bana beso empa hona le moriana modimo a re etse hantle ka dithapelo tsa lona tsa rona re theoela tlase ke tlo di bitsa morena hlonlo ka panjane tla tumfuni bishop ka njani tatu mo mfanke skilata tumtikoni Alleluia. Injalo le ndalo. Ha re batlo re ne re ka. Ra tseba le tsena. Ya lokho nesikhalele. Basiosi. Amasiosi. Alleluia. Alleluia. Ya tla ho yona. Yeza ku. Morena hlonlo. Ha o finyana fe. Fitshane nje. Abutuo. Oputilo. Habe hata ba ena. Habe ka le ndaba. Ha ke re phone ke phone ndithi yera. Wena no wetsa. Lo mntwana wenze ntoni ngo. Ha ke shebile re tlo ba rona. Enze ukuthi uzoba sithi sodwa. La bona tabe. Nayibona lo ndaba. Lola ke re ka sheba. Konke nje ajongisa strata square. Ke re ke FNB. Yazi FNB. Ho ke tshwile bana be. Ke abantwana basekhaya. Jesu. Kodwa uJesu. Mamela thapine le ngwe. Inhlanzi inye. Ha. Adietsa hore nane bohle ba anele go thulu hamba na beso di maletsa ke thabetse le bana be wa tseba ha o na le bana be o kile wa phela le bona le teng ka go ya qola o tshepiso ke ba staka le ke thabile bana be di mo le lokolo le lona le tlo ba le go ka Kriste mo ta di mfundisi tshintsi di bethe ke kopa tshwarelo mema a tshwa ha lokolla ke ba ya nako gana le batho ba dulang go le haholo ba tsamaya ka maoto ntate a tshi re tsamaile o fitla mo bona o rummetse a po ntho ba ka sebetsi ku sebetsi di fetse jwale ke phutha tsohle go nthatha zonke misele zonke zakho Kriste mo re Kriste amen ali ko Tasekhaya awukabhala fela ma awungandifundela nje kuphela apho awungafunda nje kuphela apho awuthi buba awazi mama nu uphuna phala etsangwa leso On a l'Nissan Almire batang otso kopa mema dirwa le ntate Msia ba ibule na ke strategi ke tsama ka ma Amen. Amen. Amen.
7 June, candlelight. Hallelujah. 14 June, Kisilalo Samurai. 49 August, Kikotulo 2026. Hallelujah. 11/10/2026, Ishonolo Fatoya Bana. Amen. 11/2026, Itapeli Sodia Emisa. Amen. Ntate Aji, ke ikopele tshwarelo kopa before o e haka. Ha ne ke kena ka kereke ho na le leqheku le mfileng, so ke nana o e lebetse ho nna hoba le nna ne se ke ngwe ke moya wa kereke ke hopolane ke nana o e lebetse ho nna kopa monga ke kopa a tamele ke tlo mne a lona ke nana o e lebetse ho nna amen. Oh. Shebe mutiapila ha. Shebe mafo. Kumupege mahlweni. Umuhaki amunati. Uskaba mufife. Haki kupe metapilo wanga. Inkokeli. Alikwale tsebeletso ya letsatsi. Athi nje kuyixhoma intsebenzo namuhla. Amen, amen. Yeba. Humutimu mora, humutimu moya o halalelang. Ntate ya matla ohle ya okametseng dintho tsohle. Ke tsena ditanki le diteboa re litlisa gwana ka thapelo modimo. Hobane lentswe la o ke le reng dintho tsohle re o meme. Ebile ntse re leboa ka thapelo. Jwale ke ena a reka re gutlisetsa ho wena modimo ya matla ohle. Re tla le lentswe le modimo ha re tlotlwa ka rosbaka. Re re mohau wa morena wa rona Jesu Kriste kopano le matshediso a moya o halalelang le rato la modimo ntate le tsamaile ba tsamaile le sale le ba salang ka Kriste morena amen.